Señores padres de familia, muy buenos días. La actividad que vamos a trabajar esta semana con nuestros niños y niñas es aprender a escuchar los ruidos que producimos en nuestra propia casa, como el ruido de la licuadora, como cuando abrimos el grifo para lavar la loza, cuando entra o sale una persona de nuestra casa, el golpe de la puerta, el ruido del televisor. Eso es lo que nosotros vamos a trabajar, papás, esta semana. ¿Cómo lo vamos a hacer? Yo les envío a ustedes los sonidos o los ruidos y les preguntan a sus niños o niñas qué es lo que están escuchando. Y así ellos nos van a decir qué escuchan, ustedes les preguntan para qué sirve y en dónde se encuentra. Muchísimas gracias, muy amable, quedémonos en casa y cuidemos a nuestros hijos.